Фӕллой кӕддӕриддӕр хорзырдӕм ахады адӕймаджы рӕдыд фӕндагӕй раздахынмӕ. Уӕвгӕ, уый Дзӕуджыхъӕуы рӕстмӕгӕнӕн колонийы хуыздӕр зонынц. Ам тӕрхонгонд адӕм куысты ссарынц удӕнцой. Афтӕмӕй сын фӕзыны сӕ ивартӕ бафидыны фадат кӕнӕ алиментты ныхмӕ хӕс баххӕст кӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы центры цы тӕрхонгонд адӕм ис, уыдон сӕрибардзинадӕй бынтон не сцух вӕййынц, ӕхсӕнадӕн уыйас тас чи нӕу, уыдон дзы сты. Ис дзы, зӕгъӕм, фыццаг хатт кӕмӕн стӕрхон кодтой кӕнӕ уӕззау фыдракӕнд чи нӕ сарӕзта, ахӕм адӕм. Уӕвгӕ цы уавӕрты сты, уыдон сӕрибар цардимӕ абарӕн нӕй. Сӕ бонтӕ рвитынц сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ, дуарыл ахизынӕн дӕр сӕ сӕрмагонд гӕххӕтт бахъӕуы. Ахӕм хуызы бӕрӕг у, кӕм ӕмӕ цас вӕййы ахст адӕймаг, уый. Алы цӕрӕнуаты дӕр бынат ис ӕхсӕз адӕймагӕн, иу дӕр сӕ ӕгуыст нӕу. Исполняю все по уставу, которое поставлено работой. А трудоустроен я по городу на кирпичном заводе. Являюсь я прессовщиком. Изготавливаем декоративный кирпич. Ахст адӕймаг йӕхи хорз куы дара, уӕд ын горӕтмӕ рацӕуынӕн бар раттынц, уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд бардӕттӕг гӕххӕтт. Светланӕ Редькина ӕппыныдзух ацы фадатӕй спайда кӕны, фӕнды йӕ дӕсны хуыйӕг суӕвын ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырад райсын. Центры уымӕн фадат ис. В местах лишения свободы я получила образование швеи второго разряда, и в дальнейшем я хочу повысить свой разряд. Я вот уже у меня, так сказать, я на очереди стою, и я хочу получить образование, конечно. И это приемлемо, и начальник, наш начальник учреждения, он дает это добро, даже если вопрос какой-то стоит во времени, можно там полчаса, 20 минут обратиться к нему, и он пойдет к тебе на уступок, и все будет хорошо. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ амынд куыстытӕ кӕныны фӕтк сфидар кодтой 2017 азы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы гъдауы фӕрцы азымджынтӕ раст фӕндагыл тагъддӕр слӕудзысты. На территории республики мы расширяем сеть исправительных центров, и в этом году у нас на базе ООО будет создаваться исправительный центр с лимитом наполнения 100 человек. Ӕмткӕй райсгӕйӕ куыстыты рӕстӕг ахӕссы фондз азы онг, фӕлӕ канд уымӕй ӕфхӕрд нӕ вӕййынц ахст адӕм. Тӕрхондоны уынаффӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ бӕрнон кусджытӕ лыстӕг кӕсынц. Афтӕ ма азымджынтӕн сӕ мыздӕй кӕцыдӕр хай ӕрвитынц паддзахады ӕвӕрӕнтӕм. Бӕрцӕй вӕййы фондзӕй 35 проценты онг. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстон хабӕрттӕ.